Kurduktan sonra açmak için başlat menüsünden Altium Designer 6'yı tıklarız. Program açılırken kendi hafızasına bilgisayarınızın RAM belleğine library ve gerekli dosyaları yüklediği için biraz gecikmeyle açılabilir. Burada programın ilk açılış ekranı görülmektedir. Yeni dosyalar oluşturacağımız file menüsü, görünüm menüsü, projeleri açıp kapayacağımız, düzenleyeceğimiz project menüsü ve window menüsü vardır. Biz yeni proje oluşturmak için File, New, Project, PCB Project'i tıklayacağız. Buradan yapmak istediğiniz diğer projeleriniz için de diğer proje seçeneklerini kullanabilirsiniz. PCB Project. Biz Prototype PCB kullanacağız. Yapacağımız projedeki çizeceğimiz şemayı oluşturmak için bir tane şematik doküman oluşturmamız gerekiyor. File butonundan New şematik butonlarına tıklayarak şematik dokümanımızı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi Project araç çubuğuna burada çalışma ekranı gelmiş durumdadır. Daha sonra malzemelerimizi eklemek için araç çubuğundan Libraries'e tıklarız. İstediğiniz malzemeyi library'ye eklemek için Libraries'e tıklarız. Buradan Install'e tıklayıp C Program Files Altium Designer 6 library içindeki istediğiniz herhangi bir şirketin library'sini ekleyebilirsiniz. Hangi malzemeyi eklemek istiyorsanız açı tıklayıp install dediğinizde library'niz eklenmiş olur. Buradan 2N3904 NPN bipolar transistörü seçtim. Çift tıkladığınızda ya da place tuşuna bastığınızda malzeme kursörün, mouse'un ucunda sürüklenmeye başlar. Sol tuşa bir kez tıkladığınızda ekrana yerleşmiş olur, çalışma ekranına. Eğer malzeme sürükleme durumundayken Tab tuşuna basarsanız malzemenin özellikleri çıkar. Ben aynalama yapmak istiyorum malzemeyi ters çevirmek için. Şu mirror butonuna tıkladığımızda OK'ye bastığımızda bakın malzememiz ters dönmüş olur. Daha sonra yine libraries'den direncimizi eklemek için tıklarız. Malzemeyi 90 derece döndürmek için spacebar tuşunu kullanırız. Her bastığınızda bir kere 90 derece döner gördüğünüz gibi. Zoom yapmak için Page Up, Page Down tuşlarını kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi malzemeyi bir kez tıkladığımda ekrana gelmiş olmakta. Sağ tuşa tıkladığınızda bırakıyor. Yine Libraries'den bir adet kondansatör ekleyelim. Malzemelerimizin bağlantılarını yapmak için araç çubuklarından Place Wire sağ tuşa tıklayıp Place Wire ya da menü çubuğundaki Place'ten Wire butonlarından aynı işlemi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi her tıkladığımda bir hat çizilmiş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi kondansatörlerimizi de birleştirelim. Sağ tuşa tıkladığımda bağlantı yapmayı kesmiş olur. Burada araç çubuğundaki Fit All Objects ya da görünüm menüsündeki Fit All Objects tuşuna tıklayarak malzemelerin tam ekrana sığdırmasını görmüş oluruz. Burada malzemelerimize
değer ve isim vermek için üzerine çift tıklayıp malzeme özelliklerini açarız. R1 direncimizin değeri 100 kilo ohm. Burada da simülasyon değeri görünmektedir. Bu değerleri vermeyi unutmayın. İsterseniz ekranda malzemenin simülasyon değerinin gözükmesini isteyebilir ya da istemezsiniz. Ben istemiyorum. Burada da malzemenin simülasyona tabi olduğu ve PCB footprint'i gözükmektedir. Burada footprint değiştirmek için bu menüyü kullanabilirsiniz. Ve iki direncimiz de 100 kilo ohm. R3 direncimiz 1 kilo ohm. Varsayılan değer zaten 1 kilo ohm'du. Değiştirmiyorum. R4 direncimiz de 1 kilo ohm değerinde. C1 kondansatörümüz değeri 20 nanofarad. Buraya da 20 nanofarad yazalım. C2 kondansatörümüz değeri yine 20 nanofarad. Yine simülasyon değerini yazalım. Transistörümüze de isim verelim. Q1 transistörümüz, Q2 transistörümüz. Bu isimleri böyle tutup sürükleyerek yerlerini değiştirebilirsiniz. Daha sonra simülasyon yapacağımız elemanlara simülasyonda elektrik vermek için araç çubuklarındaki simülasyon source butonuna tıklayıp artı 12 volt bir BSM alırız. Tıkladığımızda ekrana gelmiş olur. Bunun da wire ile bağlantısını yapalım. Gördüğünüz gibi hemen bağlantıyı yapmış olduk. Bunun da ismini ve değerini verelim. V1 12 volt. OK. Simülasyonda değerlerini görmek istediğiniz uçların isimlerini vermeniz gerekir. Bunu da Place menüsünden Net Label ile yaparsanız, Net Label'larınız böyle bıraktığınızda bağlantının üstüne şurada X işareti çıkar gördüğünüz gibi. Bu X işareti bağlantının üstüne tuttuğu anlamına gelir. Gördüğünüz gibi Net Label'ımızı tutturuyoruz. Transistörün bez ve kolektör uçlarındaki gerilimleri görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi X işareti. Sağ tuşa tıkladığınızda ise bırakmış oluyor. Burada çift tıkladığınızda Net Label'ınıza isim veriyorsunuz. Q1 transistörünün base ucu, Q1 transistörünün kolektör ucu, Q2 transistörünün base ucu, Q2 transistörünün kolektör ucu. Bu işlemleri tamamladıktan sonra Design, Simulate menüsünden Mixed Sim ya da araç çubuklarındaki Setup Mixed Signal Simulation butonuna tıklayarak ayar yapmamız gerekir. Önce projemizi kaydetmemizi söylüyor. Örneğin masa üstüne yeni bir klasör oluşturup projemizin ismini yazabiliriz. Astable Multivibratör.
Burada analiz setup ayarlar menüsü karşımızda, penceresi. Burada general setup'ı node voltage and supply current seçelim. Buradan da gerilimlerini okumak istediğimiz değerleri aktive edelim bu tarafa. Daha sonra Transient Fourier Analiz seçeneğine tıklayarak Use Transient Defaults varsayılan değerleri iptal etmek için bu oku kaldırırız. Başlangıç zamanı 0 olmasını istiyorum. Bitiş zamanının da 10 milisaniye olmasını istiyorum. Burada da 10 mikrosaniye olmasını istiyorum. Burasının da yine 10 mikrosaniye olmasını istiyorum. Mikrosaniye yapmak için U harfini kullanırız. OK'yi tıkladıktan sonra burada Generate XSpice Netlist'e tıklayarak hata var mı yok mu görürüz. Hata olsaydı şurada warning yazardı. Hata yok demek. Görelim bakalım netleri. Evet, gördüğünüz gibi C1, C2, Q1, Q2 hangi eleman hangi elemana bağlı burada göstermekte. Yukarıdaki dokümanı kapatmak için dokümanın üstüne sağ tıklayıp dokümanların hepsini, diğer dokümanların hepsini ya da sadece seçili dokümanı kapatabilirsiniz. Simülasyon yapmak için Design, Simulate'den Mixed Sim ya da buradaki Run Mixed Signal Simulation F9 kısalımından ya da yapabilirsiniz. Basıyorum tuşa. Gördüğünüz gibi simülasyon dalgaları karşımızda. Gayet güzel bir simülasyon. Burada da görmek istediğimiz noktaların uçlarındaki gerilimler. Q1B ucunda bu kadar gerilim, Q1C ucunda bu kadar gerilim ve diğerlerinde de bu kadar gerilim var. Simülasyon konusu bu kadar. Simülasyonumuzu da kaydedelim. Devremizi PCB'ye aktarmak için bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Bu ayarlardan sonra şuradaki Compile PCB Project tıklayarak şematik dokümanımızı PCB'ye aktarmak için derleyeceğiz. Project menüsünden Project Options'a tıklayarak bazı rapor ayarları yapmamız gerekiyor. Burada Duplicate Sheet Symbol Number'sı Error, hata olarak görmek istiyoruz. Daha sonra Connection Matrix'te tüm hataları görmek istiyoruz. Daha sonra Change Room Definitions'ları görmek istemediğimizi belirtiyoruz. Ve Extra Component Classes'ları ve de Extra Room Definitions'ları OK'ye tıkladıktan sonra projemizi derleyebiliriz. Evet, derledik şu anda. Daha sonra yeni bir PCB projesi oluşturmak için File, New butonlarından Order'a tıklayarak Files paneli açabilirsiniz. Ya da araç çubuğundaki Files panelini açarak PCB Board Wizard'ı açabilirsiniz. Buradan PCB Board Wizard'da ilk anda Next, ölçü birimini inç ya da metrik olarak seçebilirsiniz. Ben metrik seçiyorum. Buradan sayfa boyutunuzun büyüklüğünü seçebilirsiniz. Ben ölçüyü kendim vereceğim için Custom seçiyorum. Yine ilerliyorum. Burada sayfanızın çalışma kartınızın, baskı devre kartınızın dikdörtgen mi, kare mi, yuvarlak mı yoksa başka bir şekilde mi olması gösteriliyor.
Ben dikdörtgen olmasını istiyorum. Board'umuzun genişliğini ne kadar olması gerektiğini söylüyor burası. Genişliği 40 mm yani 4 santim. Yüksekliği de 40 mm yani 4 santim olsun. Burada PCB kartınızın etrafında bazı ölçülendirmeler vesaire gereksiz şeyler var. Bunları iptal ediyorum. Bu keep out distance from board hediyeyi de 0 mm yapıp sürekli next, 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 next ve finish tuşlarına basarak PCB projemi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi 40 mm 40 mm bir baskı devre kartı ekranda gözükmüş oluyor. Yine View menüsünden Fit Document seçerek tam ekran haline getiriyorum. Bu projeyi gördüğünüz gibi serbest bir doküman bu. Bizim Astable multivibratörümüzün içine atmak için tutup sürüklememiz gerekiyor. Ama önce kaydedelim. Masaüstü Astable multivibratör ismiyle kaydettik. Daha sonra kaydettiğimiz projeyi açalım. PCB doküman. Ve bu PCB dokümanını bizim PCB projemizin içine bırakmamız gerekiyor. Malzemelerimizin PCB'ye aktarım için footprint'i girmesi gerekiyor. Zaten buralardaki footprint'ler library'den otomatik girilmiş, gördüğünüz gibi transistörün library'si. Burada da kondansatörün footprint'i gözükmekte. Footprint olmayan bir malzemeye footprint eklemek istiyorsak şu alanda ADD'ye ya da şuradaki ekle butonuna tıklayıp footprint ekleriz. OK'ye tıkladıktan sonra bir footprint seçmemizi söyler. Buradan bir konnektör seçmek istediğim için ikilik bir header uygun olur. OK'ye tıkladım ve şu anda footprint'i konnektör header 2 position olarak ayarlanmış durumda. OK'ye tıklarım. Kaydederim. Gördüğünüz gibi Astable multivibratör olarak kaydettim. PCB dokümanımız ve şematik dokümanımız burada hazır durumda. Programın bir diğer güzel özelliği de kendi içinde PDF'ye çevirme programının olması. File menüsünden Smart PDF butonuna tıklayarak istediğiniz dokümanın PCB'sini oluşturabilirsiniz. Burada tüm projenin içindeki dokümanları ya da sadece seçtiğiniz dokümanı, benim seçtiğim şemayı örneğin, PCB'ye çevirebilirsiniz. İleri burada istediğiniz özellikleri değiştirerek ayarlayabilirsiniz. PDF'e çevirdikten sonra açsın mı? Evet, açsın. Finish'i tıkladıktan sonra
Gördüğünüz gibi şemamız çok güzel bir şekilde karşımıza çıktı PDF doküman olarak. Buradan zoom yapalım. Sol taraftaki bookmarks tuşlarından hangi malzemeyi görmek istiyorsak onun üstüne tıklayıp o malzemeyi gösterebilir bize. Components. Gördüğünüz gibi C1 komponentini gösterdi. C2 komponentini gösterdi. Bu programın güzel özelliklerinden sadece bir tanesi. Tek başına dev bir elektronik çalışma stüdyosu bu program. Aynı zamanda size neler yapabildiğini de göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi ADA server'ı gözükmekte. Neler yapabildiği hepsi burada. Malzemeleri otomatik yerleştirmesi, Gerber dosyası oluşturabilmesi ve bir sürü özelliği var. Mikro işlemci programlama, FPGA dalgası oluşturabilme, dönüşümleri çok iyi. Autoroad, PCB 3 boyutlu gösterme özelliği, simülasyon ve daha birçok özelliği var. PCB dokümanımızı kapatmışız. Burada yine PCB doküman açarak PCB'ye aktarmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Assemble Multivibratör PCB dosyasını projemizin içine sürükledim. Tam ekran yapıyorum. Buradan Design, Update PCB Document, Assemble Multivibratör PCB Dosh butonuna tıklayarak PCB'ye aktarma penceremizi açmış oluruz. Burada hangi malzemeyi eklemek ya da eklememek istiyorsanız onu seçersiniz. Biz hepsini ekleyeceğiz tabii ki. Burada sadece hata varsa onları gösterir. Rapor almak istiyorsanız Report Change butonuna tıklarsınız. Gördüğünüz gibi rapor. Execute Change'e tıklarsanız tüm malzemeleriniz PCB dokümana aktarılmış olur. Close butonuna tıklıyorum. Malzemelerimizi seçip PCB dokümanının içine yerleştiriyorum. Daha sonra bunları sürükleme ve çevirme yöntemiyle yerleştiriyorum. Siz isterseniz otomatik malzeme yerleştirme kullanabilirsiniz. Yani Auto Placer. Bu özelliği de var programın. Gördüğünüz gibi malzemeleri üst üste getirdiğinizde yeşil bir renk vermekte malzemeler. Bu hata olduğunu göstermektedir. Eğer ki malzemeleri otomatik yerleştirmek istiyorsanız Tools menüsünden Component Placement, Auto Placer, Cluster Placer, Quick Component Placement seçeneklerini seçerek daha sonra da OK'ye tıklayarak malzemelerinizi otomatik yerleştirebilirsiniz. Ki çok üst üste yerleştirdi. Bir kez geri alalım. PCB'nizin kaç yüzlü olmasını istiyorsanız ya da yolların ne kadar kalın olmasını istiyorsanız bunu ayarlamak için Design, Rules menüsünden Routing Layers'ı açarak istediğiniz değeri seçersiniz. Buradan
eklemek istediğin, özellikle yolunun kalınlaşmasını istediğiniz, örneğin bir bağlantı varsa onu seçip kalınlığını belirtirsiniz. Burada köşelerin nasıl olacağını siz ayarlarsınız. 45 derece seçilip bunu 90 dereceye de serbest yapabilirsiniz. Buradan da hatların ne kadar ince ya da kalın olacağını ayarlayabilirsiniz. Minimum 0.2 mm, ortalama 1 mm, maksimum 2 mm kalınlığı olmasını istiyoruz. Ve Electrical'dan clearance seçerek yolların arasında ya da petlerin arasında en az ne kadar boşluk olacağını ayarlayabiliyoruz. Burada varsayılan olarak 0.2 mm. Biz bunu 0.4 mm yapalım. Çok iyi bir clearance'tır. OK butonuna tıkladıktan sonra işlemimiz tamamdır. Devreyi elle otomatik çizmeden yapmak istiyorsanız sağ tuşa tıklayıp interaktif routing'i seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yollar hareket etmeye başladı. Hayır, autoroute yapmak istiyorum diyorsanız autoroute menüsünden autoroute al ve route alt tuşlarına basarak PCB'nizi çizmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi programın mesajlarında 1 saniyede 14 bağlantının %100'ünün hepsini yaptığını göstermekte ve hiç hata olmadığını belirtmekte. PCB dokümanımız da gayet güzel hazırlanmış oldu. Kaydedelim. PCB dokümanımızı da PDF'ye çevirebiliriz. File Smart PDF. Yine sadece varsayılan doküman. Gördüğünüz gibi şemamızı çizdik, simülasyonumuzu yaptık ve PCB dokümanımızı oluşturduk. Gördüğünüz gibi bütün komponentleri aynı şekilde göstermekte. Biraz da detaya girmek istiyorum. Design menüsünden, Document Options'tan sayfanın boyutunu değiştirebilirsiniz. Şu anda standart olarak A4 boyutunda. Orchid E en büyük sayfa stildir. İşte bunu yaparsanız gördüğünüz gibi sayfamız kocaman oldu. Eğer yine Design Options'tan Document Options A4 boyutuna getirirsek eski haline geldi. Fit All Objects. Evet, tam ekran oldu şemamız. Daha sonra Place menümüzden bas. Birçok bağlantıyı aynı anda kalın tek bir bağlantı halinde yapmak için kullandığımız bir bağlantı şekli. Bas Entry'de köşelerde kullandığımız bağlantı şekli. Place Part'tan yine istediğiniz malzemeyi seçebilirsiniz library'den. Bağlantı yapmak istiyorsanız Manual Junction kullanabilirsiniz. Şase, yine bağlantı, bağlantı isimleri, adresleme portu, malzeme sayfa sembolü, Drawing Tools'tan yine çemberler, elipsler, çizgiler, dikdörtgenler, poligonlar ekleyebilirsiniz. Not ekleyebilirsiniz. Bu şekillerde. Gördüğünüz gibi gayet basit ve kullanımı kolay bir program.
Projelerimizi kapatalım şu şekilde. Evet. Programın kendi yaptığı örneklerinden örnekler açalım bir de. Onlardaki simülasyonlar nasılmış? Examples, Circuit Simulation. Örneğin 555 Astable Multivibrator. Bizim yaptığımız devrenin 555 entegresiyle yapılmış hali. Gördüğünüz gibi burada Astable Multivibrator şeması. Burada PCB'si. Bunlar bizim yaptığımız dokümanlarımız. Böyle kapatıyoruz. Bunları böyle saklayabilirsiniz. Eğer 555'i açarsak gördüğünüz gibi karşınıza devre şeması çıktı. Tasarımcı şirket simülasyon ayarlarını nasıl ayarlamış? Gördüğünüz gibi varsayılan olarak Node Voltage, Supply, Device Current and Power seçenekleri ve görmek istedikleri sinyaller, out ve trigger sinyalleri. Transient Fourier Analyz'den de yine başlangıç ve bitiş zamanlarına ayarlanmış. Bunları ayarladıktan sonra Run simülasyon dersek dalga şekillerini göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel kare dalgalar ve testere dalgalar gözükmekte. Burada da görmek istediğimiz gerilimler. Başka örneklerde açacak olursak örneğin bir güç kaynağı açalım. Buradan Power Supply şematiği açarız. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir güç kaynağı devre şeması. Buradan da yine ayarlarına bakalım. Görmek istedikleri noktalar burada. A, B, C, in ve out noktaları. Görmek istedikleri gerilimler. Start ve stop zamanları, ayarları. Gördüğünüz gibi A, B, C noktaları, B1 ve out noktaları, in noktaları net label'larla oluşturulmuş. Run simulation dersek gayet güzel bir şekilde simülasyon dalgalarımızı görüyoruz. Evet. Programda neredeyse tüm malzemelerin library'si bulunmakta. Bu programla VHDL dokümanlar, veri logaritması dokümanları, C++ source dokümanları, C hex dokümanları, assembler dokümanları oluşturabilirsiniz. Normal düz yazı text dokümanları oluşturabilirsiniz. Kendi library'nizi oluşturabilirsiniz. Simülasyon library'nizi de oluşturabilirsiniz. Buradan Print Preview menüsünden şematik dokümanımızın nasıl yazıcıdan çıkacağını görebilirsiniz. Örneğin bizim yaptığımız Astable Multivibrator projesinden bir 3 boyutlu görüntü almak isteyelim. PCB dosyasını açarız ve View menüsünden Board in 3D butonuna tıklayarak evet, devrenin 3 boyutlu halini gözükmekte. Bunu istediğimiz gibi oynatabiliriz. Alt yüzünü de gördüğünüz gibi gayet güzel.
Ayrıca programın otorouter özelliği de çok gelişmiş. Onunla bir örnekle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yazılımcı firmanın oluşturduğu gayet karmaşık bir PCB. Bunu Autoroute ile yollarını birleştirmek istersek Autoroute al, Route al menülerinden yapabiliriz. Ve gördüğünüz gibi baskı devremizi çizmeye başladı. Gördüğünüz gibi mesajlarda neyin ne kadar zamanda olduğu hepsi görünmekte. 286 bağlantının 201'i şu anda yapılmış durumda. %82'si tamamlanmış durumda. Eğer Autoroute'u durdurmak istiyorsanız Autoroute menüsünden Stop'a tıklayabilirsiniz. Eğer yapılan yolları geri almak istiyorsanız Tools, Unroute, Al menüsünden yaptığınız işlemleri geri alabilirsiniz. Dosyayı kaydetmek istemiyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü FPGA ve board dizaynları var örneklerde. Bunları inceleyebilirsiniz. Çok özellikli bir program. Benden şimdilik bu kadar. Daha sonra gerekli gördüğüm konularda yine anlatım yapmayı düşünüyorum.